Walang ayos, walang pulbos, wala lahat. Bigla kang hihilahin sa concert. May concert kasi dito sa sentro namin, which is 5 minutes walk lang sa amin. Walang kaayos-ayos as in. Nagpalit lang talaga ako ng damit. Itong si Jusawa biglang nagyaya. So sa kanila kasi hindi mo nang kailangan na magpaganda. Basta karelasyon kanila. Okay na yun sa kanila. Pero syempre, maraming tao doon. Nakakahiya. Nagpalit lang talaga ako ng damit. Tapos yung damit na nakuha ko, kung ano lang yung gilap. Walang plancha-plancha. Yun yung dalawa. Tapos si Rael, si Rael binihisang ng maayos syempre. Okay lang maayos yung baby. Oh, there's an insect. Yan si Rael. Hop. Ayan si Jusawa. Naka polo shirt lang siya. Dobre. Ayan guys. Dami nang pumupunta doon. Marami na yata tao doon. Kasi kanina pa nagkakaingay. Ayan, halos lahat sila doon papunta. Iba, simbahan. Ewan ko mas na ngayon. Tapos na yung mas. Halos lahat doon na papunta. Ganda ng weather. Doon na lahat sila pupunta. Kasi ang mas hanggang 4:30 lang. Tapos na. Ayun, puno ang mga parking lot. Ang daming tao for sure. Pati yung shop doon sa amin, malapit sa amin, puno na yung parking lot. Sarado yun ngayon. Maraming nga tao guys, nagkakaingay ni. Here you go. Buti nakapaglinis na lang ako ng kuko. Kanina, habang tulog sa Rai. Napusad lang ako ng buko na ganyan. Itsura sa likod, hindi ko alam. Gulo-gulo. Hangin naman. Walang lipstick, wala lahat. Kita nyo guys, ang dami ng tao. Mga kabataan mga kabataan mga nagagandahang bilag. Ay si Rael, hi ng hi sa mga nakikita niya. Rael say hi. Rael suot niya yung gift ng Tita Dorota niya tsaka Tita Marius niya. Ang daming tao, ang daming nagpupuntahan, so many people because there's a lot of car here. Also here in Topaz. Daming tao. You bring money? You bring cash? I bring something, but I have some card. I want to buy something. Drink. Here's also for babies something, huh? For babies something like attracts. Nasikat yung araw pero hindi siya ganun kainit. Now is place start the concert. Kita nyo, may nagtitinda pa rin dito. Ay, marami nagtitinda. Maraming tinda guys.
Tapos may mga toys pa rin. Marami na nagtitinda. May stop toys. Meron din. Dawno to nie zwiedził Pan Mowy na tradycyjnym Dniu Adamowa i okolicy. Szanowni Państwo, za chwilkę długo oczekiwany zapowiadany występ naszych dzisiejszych gwiazdy zespołu Monsters, Jaszanowski jako lider zespołu. Pragnę Państwa bardzo serdecznie podziękować organizatorom dzisiejszego przedsięwzięcia. Oczywiście nie skromnie. Mag-ice cream tayo, mainit. Daming tao guys. Mga bata. Kaya naglalaro. Dami nagtitinda ngayon. Stała się hitem ponad 100 milionowych wyświetlenia w internecie i zajmując trzecie miejsce w konkursie hit czasów na festiwalu muzyki tanecznej w Ostrzyżu. Dzięki temu sukcesowi yung concert na koncertach i festiwalach. Od momentu założenia zespół Masters wydał 7 płyt, dla których znalazły się największe przeboje. Singiel Noce Mało uzyskał podwójną platynę. Chcę podwójną platynę, a single Polej, bracie Polej, ja i ona oraz album Viva Polonia pokryły się platyną. Utwory Ciebie nie trzeba, a my jeszcze mamy czas. Jeden uśmiech jej, portret na niebie oraz ona przyszła tutaj sama. To był status złotej płyty. Do największych hitów zespołu należą Żono moja, Nocy Mało, Bella, Serce do koperty, Szukam dziewczyny, Polej, bracie Polej oraz Cztery. Utwory te cieszą się ogromną popularnością muzyczną. Gościnnie wystąpią. Na sa laruan. Nile!
Zwłaszcza w taki gorący, słoneczny powiedziałbym dzień, bo wieczór jak to woli, to myśl musi być coś, co zwie się specjalnie dedykacją. I pozdrawiam wszystkich, którzy są dzisiaj z nami, ale to już mówiłem i pewnie byłoby to zbyt oczywiste. W związku z tym, taka